Baba alaafee bɔbu wula. Aa di garima mi. Wai wula. Ai ka awuna. Ai di yɛra de baba di yɛra ba ŋun bɛri. Ni bɔla maa ka nyɛla maa ka bɔla. To. Ka fali sachi. Garan bala. Garan bala. Naam. Sarki ni yɛba yɛtɔɣ shɛŋa maa gbaara maa ni ka di. Wula. Sarki ti yɛli ŋɔ maa. Yi ŋɔ ti ŋmarila ti yɛma. Ti di yɛri lala. N mi zaŋli ti a ni n gbibili viɛnyɛla tiŋ maa Naawuni zuɣu kamani ni gbibili shɛm. Mi ka a dihi so amaana ŋun zaŋ o yɛtɔɣa paagi na nyin mali li din tu ni a mali li shɛm. A wumya? Dinzuɣu naa zo. Sachi wumda. To, a yi zaŋ yɛtɔɣ shɛli tiŋ zaŋ ti baŋlan maa, achi maa, o di wahala pam. Ŋun mi kɔŋko n-nyɛ ŋun di ba. Di zuɣu ka n daa kpuɣi naa zo zaŋ pahi ni n ti niŋ saawara ni taba. Di zuɣu yi bahi naai, achi ŋun ʒini gbaŋ. Ka o ʒini gbaŋ maa, nyin gbubi tiŋ maa sɔŋ ka yi guli Naawuni zuɣu. To. Di zuɣu paɣiba maa boliya ba m-mali yɛtɔɣ shɛli ka di tɔɣisi ba ba. To. Boli paɣiba maa. Naa zuɣu gba bɛn yaa ka n boli paɣiba maa. N gbubi ma shɛm dundɔŋ ŋɔ ni maa m paɣiya naa niŋ a ka ka niŋ maa n zuɣu pahi n suɣuro ya lee gari yaa n gari ti n suɣuro n zuɣu garila ti zaa yaa n kuli ti pahi n suɣuro ka mi Naawuni tima ka o yɛn ti ka mi ya Naawuni sani Naawuni sani ka niŋ bala. Ai, di jɛri lala sachi, ŋun biɛri n-kpira. A ni yɛli shɛm maa, naa yɛn ŋmaligi ka chɛ ti n-zaŋ ti ŋuni ni bihi ŋɔ maa, wula ka ti yɛn niŋ? Chi yɛtɔɣa maa gbaai o ka gbaai o gafa ka n Ka yaa saɣim ni ti so pam ka ŋun biɛri n-kpira. Naa! Sachi! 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 Kai, kai. Hey, Oi! Kimya. Ai, Sheki. Zambaki. Zambayi. Bachi. Zambaki. Bolo so. Jabaniya. Yansi bɛ wula. Yili paɣaba. To na chɛ ti na gbaya na. To Naawuni deei suhigu ka ti zaa ni pun mi shɛli maa ti yi ŋɔ tiŋ naa n-daa kani n-yɛrila zoona ti zaa bakɔi din gari maa ti daa nyuhi kom ka ti zaa suhu paligi. To ti pa ʒiya ŋɔ zoo ŋɔ kpalinla zoo gbaŋlan tiŋa ti bɔri bɛ ti je. To yɛtɔɣ shɛli man mi ni mali ni n yɛli Dagbamba yɛli ni bɛ zaŋ bukurugu mia n-zaŋ piri bubila, a kumla bukurugu kumsi. Pa bu shɛba bɛn be sambani maa ka bɛ yɛli maa, bɛ yɛli ni ninkura yi ti kpi ka chɛ a ka a kpalim zaɣ kurili ka daŋ maa ninkurugu lan ka a tooni nyin zaŋ amaŋ lɛbi ninkurugu. Di zuɣu m ba Zoonaa, man ni mali zilin shɛli ni n ti a, shee m ba Zoonaa baligila o maŋa n-siɣisi o maŋ tiŋgbani ni ka ti ni daa puŋ be shɛm maa, ka ti paari o ka ti ni daa paari tiŋ naa shɛm maa. Ka o yɛn yɛli ti yɛtɔɣili wɔri zɔriti, dama ti ku mi ni din chani tooni ŋɔ maa di yi ti viɛla ŋuna, di yi ti lan be ŋuni ka ti na mi ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. M ba wula bee wula ka a nya? A yɛtɔɣa maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Suuna daa bi sɔŋ ma ŋun ʒiya ŋɔ yɛtɔɣa yɛlibu zaŋ kpa gbaŋ la polo. N to di zuɣu, o ni diya ŋɔ yi diri o saha n-tiɣi ka gbaŋ lan yi ʒini gbaŋ ti di chɛ ni ti o ti wum o din tu kamata. Dama o gba lan nyɛla ŋun gbubi tiŋ maa tiŋ yiŋ adalichi gbubbu. Gbaŋ lan gba ŋun gbubili adalichi gbubbu. O ni kabigi dɔɣi ti so yiŋ o ka kabigi kaɣili ti so. To di zuɣu o ni daa kuli yɛli yɛtɔɣa shɛli maa di zuɣu ka ti ni zaa tamya. Bee wula ka a nya wulana? Naazo. Na, wumda, wulana. Eh, a mini kpana la yin yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa yaa. Yɛlimaŋli di di viɛli pam. To amaa Dagbaŋ kpamba ŋmɛbu ŋahili. Ni bɛ zaŋ kunduŋ ni o guli bubihi. Yɛlimaŋli kunduŋ kɔrisi yiɣisibu dali, bubihi ŋɔ n-zaŋ ba ŋubi. A nya gbaŋ lan kpɛm yaa. O mini zooi gbaŋlana. Yɛlimaŋli bɛ na bi leei zooi naa. To amaa zooi gbaŋlana ŋɔ ku tooi gbubi zooi. Bɛ yi zaŋ ya ŋɔ ti gbaŋlana, ti ya ŋɔ di ku mali. Gbaŋlana a pɔra. Gbaŋlana a pɔra. N suhuri gbaŋlana. N pɔ m ba n ku niŋ suhuri. N ba wula n pɔra. N ba wula n daa yɛ o ma pa ma wulana. Ni wula. Wazo mara nya kunduŋ. N ŋɔya kpara la, man na bi naai. Gbaŋ la ni ti bɔhi ma ni ŋun nyɛ kunduŋ maa yɛtɔɣa muni ka n yɛli maa, a ba maŋmaŋa o daa bi gbubi ti viɛnyɛliŋga bɛ ti yɛri nini. Yi dundolo maa yaa yi nyɛla nabi galima. Nabi galima nyɛ ya. Ŋun yi yɔŋɔ a daa deela zooi gbaŋ la na nyaa maa a daa deela zooi so gbaŋ la na baya ka zooi na nyaa a ku tooi yima yɔŋɔ ka kana ko ka man gba nyɛ yɔŋɔ tiŋ bia ni wula nabi galima n nyɛ ba nabi galima n nyɛ ba ni wula nyɛ nabi galima ma wula n mana n bala jɔŋɔ n mana n bala jɔŋɔ Nam. Wai, n ba wula na. Ma nyɛ na bi gaŋ. Ka yɔŋɔ bɛ nuu ni. Ni fu yɔŋɔ ka ka bɔ wula. Dagbamb yɛli yaa tiŋ na ni bia yɛn chaŋ ti gbaai binshɛɣu din tula a bi ka to ni o di gbaai a chɛri ka o gbaai di yi nyu o O ni baŋ ni bin gala niŋbu ka o di chani maa. Di zuɣu man ni bɔri ni n yɛli tiŋ naa shɛm yaa, yɛlimaŋli ŋɔ o yɛliya. To o ni yɛli ŋɔ maa, pɔi ka o ti yɛn baŋ ni gala ka o yɛli maa, a nya nam ŋɔ maa di bee a bi nya nam maa di, ka a zaŋ gbaŋ lan tali maa n-yihi m ba wula ʒiishee ŋɔ maa ka n garisi n wula ni. Wula ŋun gbaai din tula. O gbaai di tula. O mi ni zaŋ li bahi wain. Malibu la ŋun malila suɣulo. N-to. O ni niŋ shɛm ŋɔ maa, a chɛrimi ka ti ti niŋ a dihu vi. Di yi pa lala, a dol o yɛtɔɣa, yin yaa ŋun yi kpuɣ a jinjam n-zɔra. A chɛr o mi ka kpe nti bo shɛli so. A dol o nini ka bɛ yɛn nya. Di zuɣu o ni yɛli shɛli ti ya ŋɔ maa ka di ti leei vi ti o. Ai, di pa taali gba. Ba dee, wulana ma ti zaa pun mi o, dakpahi n-na yaa be o ni maa. Ma di yɛn kpuɣ o mi ka nyu jaɣila laɣi. Gundana, Gundana, n boli m paɣaba maa ka bɛ kana ka ti deei. A nya binshɛɣu yaa, ti ni yaannim daa bi pili piligu zali ti. Dama ti ni yɛtɔɣ maligu daa m-benimi, ti yɛtɔɣ saɣiŋgu daa m-benimi. Guli ka bɛ daa baŋ gbaabu. Di zuɣu yaa, m ba wula ŋun bi pilila pilibu. M ba wula ti ku nyɛ bɛ daa mini ko doli nyura. N nyɛ gba daa dakpahi o nyura, kumuŋ daa o nya, zabaɣa daa o nya, ka nyɛ ya shɛli. Dakpahi maa nyɛ gba daa soli dakpahi o wula, a daa bi nyu dam nyɛ bi mi. N nyu dam duli duli m poli ti bi ni. Gbanim yi gbanim yi. To bɛ pun zaŋ bin ti pun zaŋ binshɛɣu kam zaaha din beni zaŋ sɔŋ gbaŋ la din beni nyɛla ti boli ya na Ti zaŋ din beni n-yɛli ya, ka yi mini gbaŋlan ni gbaŋlan kpɛm be dundɔŋ ni. Dinzuɣu yi benibu maa puuni ka gbuligibu shɛli ti gbuligira, a di zɔn ya bi suhu. Ti kpe nti nya gbaŋlana n-nya binshɛɣu din chani m-bɔŋɔ n-si zani di zuɣu. Gbaŋlan kpɛm mi nyɛla din bi tu o kpɛna ti paai gbaŋlana. Din be ti dundɔŋ ŋɔ ni m-bɔŋɔ, zuɣu gbaŋ la yi yuli di zuɣu. Di zuɣu lala maa yi beni, a yi nyami ka biɛhigu maa gudana ka di chani tooni. To di zuɣu din beni m-bala ka ti boli ya na nti ti zaŋ sɔŋ ya ka ti zaa laɣim gbubi. Yi wumya bee? Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Din dee niŋ ka di ti nyɛla di yɛn gbuligimi, di gba ku chɛ ba yɛlibu ti ni yɛli la. Ti ni ti yɛli ba ka bɛ wum ti ti la zuɣu. To amaa Naawuni chɛɣu ti gba ti yɛli ba ka bɛ wum ti ti o ni dɔɣim maa dahili barika. Di paɣiya. Kaman biɛli ni pun yɛli shɛm maa, ka yɛligu maa, yɛligu maa ŋuna ti gba ku chɛ ba yɛligu. Ti mi ku nya binshɛɣu din yɛn niŋ barina bee binshɛɣu din yɛn gbuligi kpaai bahi, ka ʒe ni di gbuligi kpaai ba. Ti gba kul ni boli ba na ti yɛli ba ka bɛ kana ti taɣi li zali. Ti ni dee yɛli ka bɛ wum ti ti, ma ti zaa ni di pun bɔri shɛm m-bala. Di zuɣu Naawuni chɛ ka ti yɛli ba ka bɛ wum ti ti ni bɔri shɛm, ka di lɛbigi ti ti zali. To, din biɛri ka yɛn yɛla. To, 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 to. Naawuni mali bukaata. Da gba bɛ ayi chika. Wula gudana bolli pahi ya yɛltɔɣa ka ti zaŋ sɔŋ kpaŋ lala ka o yi wula yɛla ni domin a pun mi o o yi yɛli yɛltɔɣa shɛli kam n chɛr o ka mi di kaman pipi bee o tumdi tuma maa ka ʒɛɣu tɔri biɛri bala gbaŋ lana ka yɛn zaŋ ta pahi ti yɛltɔɣa maa ni ka di doli wula yɛltɔɣa. Nazo, n naan wuhi wula n-ka o baŋ ni da pipi yi kum ni daam ka da lɔri kum ni daam. Di saha da so ŋun di lan lami ti doli. N naan kpa o ka nyu yaɣili lɔpa. Wula bɛ mali ma yi ni bi chaŋ li. Ka yiŋ maa be wula? Bɛ mali maa yaa zuŋɔ ŋun niŋ bɛ kuli niŋ ma nyaɣisi. Darigu maa mini daa kuli ʒilimi na ti sɔŋ ka ka yɛli zuŋɔ yina ti mali li pa taba. Paɣasari kpɛma na gumsi na wangara ka yiŋ maa be wula? Oi, wula i labi ma yuui ka biɛhigu maa be wula? Ka ʒe maa putiba maa n chɛ ka ti ni tooi nyɛ saha. Laa. Ka yaɣi yina daŋ yibila. Ti sa tahi pa maa gaʒia gom kani. Ma ti ku galila gom hali ka biɛɣu ŋɔ ti neei. Ma yɛn ŋɔ yi na do tiŋgbani ni ka yi ti. Ti bi tooi lahi gbihi gaʒia gom. Ti bi tooi lahi gbihi din chɛ ka ti yi ti kaai kɔhiri. Naawuni chɛli ti naŋgban yini. Naawuni chɛli ti naŋgban yini. Ka chɛ man bi lahi nya n-nya kuligi soli ka di niŋ daba ayi. Gaʒia kali alaafee mi ka alaafee m bi tooi chani shɛli polo. Wayo! Ka a ku bi chɛ ka m baŋ. Tɔ n mi doya maa m bi chani, ti mi yiŋ bihi ŋɔ bia goya a ku tim bia o bi chani. Owa! To Naawuni tim ti alaafee. Naawuni tim ti alaafee. Ka chɛ yaa yinim ka n ku yuuni ka ni kuli yuli tuuya ni maarimi. Gaje chɛ ka a suhu ʒiya. A mali di kpɛma. Owa! Fumiya. Yi ŋɔ lara yi ŋɔ paɣa viɛlli. Maa yi ŋɔ Paɣa viɛla ka yaa paɣa viɛligi daŋ yibu yina la. Paɣaba ni paɣa. Ma ka ʒiya baa maa mi ni daa bɛ tamali maa dali maa ni yuŋ maa ka bi daa kana ti yɛli ni bi bari bi nyɛla to ma tamali fii kona n daa wori di waa maa pam to ka bi daa kana maa yuŋ maa ka bi sa zaŋ toroko maa na n ti piɛbi ka n yi ni yi maa ka bi sa daama ka ti chaŋ ka n ti diɛm diɛma maa yi baŋ lala to ka wa waa maa naai maa ka bi lahi zaŋ ma n lahi ʒi toroko maa zuɣu ka yi yɛn ku paai dundoŋ ni so bi shee ma kpɛ ami ka n no n di n maŋa n kpɛ dundoŋ ni ka di ka n na nyɛ ŋun ʒiya maa bɛ ka la Ka chɛ ŋ-ŋɔ a dundɔŋ ni. Bɛ kuli nola nyina ni bɛ nya m paɣibu na. Paɣ viɛliga. Oi, di ŋuna n shiri ni n shiri n nim ka n shiri kuli di dumba. Man ni ʒiya maa zaa man bi nya li o. Bɛ ti niŋ laabu ka bɛ booni li. O shɛba maa. Tamleta. Eh? Kwambeka. Tamleta. Waya. Paɣa viɛliga. Di ŋmanila a ni buɣisi shɛm maa wumsim bɛ a ni. A ni paai yiŋ ti vuhi bee? Di ŋuna paɣa viɛliga. Di tooi viɛla. Paɣa viɛliga. Oi. Bɔna kpɛma yɛtɔɣ shɛli yaɣa wula ni daa yɛli ma maa n ku tooi gbihi di zuɣu n ku gbihi di zuɣu nyin dee gbaŋa kpɛma wula ka a nyɛli a nyɛ bin kpɛɣu yaa a nyɛ man ni nyɛ yɛtɔɣa ŋɔ maa kpɛm to a nyɛ kpɛŋ ŋɔ lana A nyɛ o kuŋ na? Aba. N yɛri o nyɛ kuŋ maa. Bata dede. A nyɛ di nyɛ niŋ kpɛm yaa ka di jibo gba. To. N labi to o kɔŋkɔm ka din kɔŋkɔm kpɛm ŋɔ maa di kpɛm ti niŋ buɣum kuhili. Yu kɔŋ maa. Wa! Naawuni niŋ albarka niŋ a ni. Di lee niŋ buɣum kuhili. A nyɛ nimaani din kpibu labi ti. Naawuni niŋ albarka niŋ a ni. Pɔi! Machisi bɛ n sani. M mali machisi. O mini bo kpam kpe kpe ŋɔ ka di chaŋ ti niŋ kirikiri puu maa ka niŋ buɣim tabi. Ka ti chɛ ka o baŋ ni di din paai juɣu ka o zuɣu vie maa di paai noo ŋuna dihili shee o lahi mali bin kpe o mini gbubi ka o kana ankali. Wula ti yɛma yɛtɔɣa kan kan kɔŋkɔm. Yɛtɔɣa wula bala. Owa! Hee cha! Wai! O tumtuma. Bɛ biri ma. Ka yaa yila ni yo ti zuɣu. Ka ti dali kpɛma ŋɔ ti niŋ nimmoo kpɛma. Ti daa zaŋ na jina maa na. Eh? A niŋ wula? Naa. N ŋɔ yaa zuɣu gbaŋ lana. Eh? Miri ka a ti chaɣi bi kpahi waa ka a wali. To, din nyɛ din. Ti zaa ni ʒi ya ŋɔ saha shɛli ŋɔ, ti ya ŋɔ zuɣu ŋɔ, vuhirigu kam ŋun be ya ŋɔ tiŋgbani ni yɛn su o nuhi tabili o naba. Lala n-nyɛ li. Ŋun kam ʒi ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ puuni nti tabili ya ŋɔ malila di tiŋkpansi, di zaa fukumsi bela a nuu ni. Lala n-nyɛ li. Ka a ni be a gbaŋlaantali ŋɔ maa ni ŋɔ maa, ka Naawuni yi zaŋ ya ŋɔ ti a, a nyɛla ŋun yɛn di ya ŋɔ. Lala n-nyɛ li. M mi ni gati kpe. ka wum yɛtɔɣ shɛli maa, ka dahin shɛli ni di yɛtɔɣa ka a yɛri maa. Man Gaʒia ni be ya ŋɔ tiŋgbani ni, bɛ ni yɛn ni na bi galima nyɛ ya maa, tuun shɛli a ni yɛn tum ŋɔ maa, dini n-di yɛn kpaŋsi a, dini di yɛn kpaŋsi yi yu biɛɣu pahi. Ti ya ŋɔ zoo ŋɔ ni ʒiya ŋɔ, ka n yɛbi saɣinari naa tiŋkpaŋ m-bala. Ka a yi chaŋ ka n yɛbi saɣinari naa nya a din viɛla. ka yuwa ka zaŋ ya ŋɔ ti a, ka o kpamba nyɛ a din viɛla ka yuwa ka zaŋ ya ŋɔ ti a, ka ya ŋɔ tiŋgbani ni salo nim yɛn ya yi ku tooi kpɛna ya ŋɔ. Di zuɣu bom laa tiŋgbani nim yurila n garim ban diri ya ŋɔ ka kpi ka chɛ tiŋgbani tima. Di zuɣu yin be ya ŋɔ tiŋgbani ni nyɛ galiŋ galiŋ ka sokam zaa ha yɛn ni gbaŋ zooi gbaŋ lana ka sokam zaa yɛn ni zooi gbaŋ lana zooi gbaŋ lan ka boona maa pa zooi naa. Banim yɛn ti saɣi zani a nyaaŋa. Tɔ di zuɣu a ni na kul ʒiya ŋɔ maa, a mini a gundungundun maa, a mini a gbaŋlaantali maa, a daŋ maa puuni ka a nyɛ zuu m-mali ba ka kabiɛli maa pa ya ŋɔ zaa. Tɔ di zuɣu nyin dee yi baŋ ni a ti bɔri ni a nyɛla dahin shɛli nira n-nyɛ zooi gbaŋ n-ʒini gbana maa zuɣu wum gbaŋlaantali maa nyaɣisim ka bɔri ni a ti lɛbi ya ŋɔ nira, yin nyu ko shɛli yin chɛ ni ti nyu maa, a yi kul yaagi a niŋ o ni a ŋme saɣim pai waɣa yɛn kuma ti di. Ka ŋun ni kpaŋ o maŋ hal yiŋa la, wula ŋun ni kpaŋ o maŋ hal ti mali puu hal nti mali nyu kɔɣa ŋɔ maa? Yakini ya ni chaŋ ti nyɛla yuli. N wummi pali n tiba ka nya bɛ ni na kul ʒi shɛli m-bɔŋɔ mini ti zaɣ kpuli gaŋa di na bi yaɣi di zuɣu. Ka din wai ka a niŋ? A bɔri ni a kpirila nyahi ŋɔ maa n-labisi ʒiri niŋ ma ŋun ʒiya ŋɔ noli ni? Ma ŋun ʒiya ŋɔ noli ni ka a bɔri ni a labisi zilli yɛtɔɣa ni? Ɛɛ, ma daa ʒiya. Bɔya no asami ndolo. No boro min baba. A boro nanu. N yi dani. Chama miri ka bɛ niriba ku kpari dari n kabi kɔŋ shim ka kabiri pahiri maa na. Niriba na ʒiya mali binyɛra wali ka nyɛ ti ka ti yɛra yira n yɛtɔɣa. Zo gbaŋ lana. Na magaziya. Buŋ shɛli din na paai ya ŋɔ maa. Magaziya. Yɛltɔɣa libigiri din na bɔŋɔ ŋɔ maa, a nyɛla ŋun ni paai yaŋa. To amaa n lee tiri ya mi lahibali ni dahin shɛli kam a yi bɔri ni yi bɔri ni yi ti zooi, yi ni zaŋla yɛlimaŋli m-bahi tooni ka doli li. Yi mi yi zaɣisi ni yi ku wum li, to yi ni lee tɛhi ni yi suhu ni ka baŋ ni yaa naai. Ka mira n-gbubi yiŋɔ maa, ka wula ka nyini tiŋa la, ka nyini piligili li. Ka yi pili a bi yɛli ma a ni bo shɛm maa ti di ti. A'a, maa pili maa yɛn chuɣimi ka di nabi. A'a, nyini n-jaŋ na di tu ni n gba jaŋ na, ka ti zaa jaŋ tam taba ka di tum tuma. Domin daa yɛli ma di daa chɛbiri la gba, ka a ko ka di daa chɛbira. A nya nimaani oo. Hɛi, nyama, n ŋmaligi n-kpe ya. Chɛma ti zaya sɔhiri la ka maan bɔbili maa. Chɛma! N nyama yi chɛma ti kpɛma. Ti bi kpɛ ka n bo maa yi ko nyɛla bɛ a nani mala yɔŋɔ. A kai! Wai! O chihima. M ŋɔ binjaɣu ti bala. Zaŋ ya chaŋ ka chɛ ma. Bɛ yɛn yɛli yɛltɔɣa ka a di yɛli ni bahila piɛta ka nira chaŋ ti bo paɣa n-nyɛhiri ka o jɛrili n-yiɣisi ŋɔ maa. A yɛn yɛli yɛltɔɣa chani ka ti baŋ yaa di tum ka a yɛli ti boli gbaŋlaan bila m-boli gbaŋlaan kpɛma domin mi gbaŋlaan bila nyɛla zaɣ bila ka gbaŋlaan kpɛma ka o nyɛ zaɣ bila ni tinima. Bee pa laa? Ɛɛ, kpana lana. M ba wula? M bɔri ni n yɛli ka a baŋ. Naa yi ku yɛn yɛli ma ka ku yɛli ma kaman dee a kpee nyim o maa. Man nam gari a nam. Man yɛn ti vuui ka a naan nya wula a ni di. Di zuɣu a ni yɛli ma ni ka n tɔɣisi jɛrilim maa. Di tu ni a mali hankali, to nyin dee yɛli jɛrilim. A ni yɛli ni dee ʒɛri mi paɣa kpeen so ŋun mali hankali o niŋ ka ŋɔ bee bɔchi a bahiri n ka di dee. Ka di yi wula ka Dagbamba yɛli ni gbɛligu ʒi gbɛligu shee zukuɣili. Eeh pa jila zaa ka bɛ yɛli ni zukuɣili maa. Wulana. A ka hankali. Nyama wulana. A ni mali yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa daantaligi n-chɛ ka yɔɣira mini guro beni maa. Tinim nyɛ tiŋ ŋɔ kpambaliba, yi chɛ ka ti laɣim ʒini yɛtɔɣa shɛli din beni ŋɔ maa m-boli bɛ niriba ayi maa, gbaŋlan mini gbaŋlan kpɛma nti yɛli ba, N ŋɔnsim ni ni yi gbibi tiŋgbani maa ka ti gbibi sɔŋ ya ka di chani dɛde, amaa ti yi gbibi li ka nya zum ŋɔ maa, bɛ yɛn niŋmi ka ti ti pa juuna, ti mi pa shɛli. N ŋɔ yaa Gundana, ŋɔ ŋɔ ka nia n-zum bee zabili n-nyɛ li. Kpana la ŋun ni ti lɔɣiri nina ŋɔ maa n-zaŋ o halli ŋɔ maa bahi ma n-deei wula n-zuɣu maa, m bi baŋ di soli. Ka ŋun ni tuma buŋkɔbu la, o ni yɛli ni jɛrilim ka n yɛli la, Gundana yaɣa be. Wula ka n tuma wula ni buŋkɔbu nyɛ ma? Mani. A chaŋ tiŋ ŋun ti mali zuɣu titali bee yaan karili pa ŋun nyɛ tiŋ maa tiŋ maa. Ya ŋɔya ka zuɣu mɔɣili Di bala n bari maa so nya. Zuɣu mɔɣili n gba pili zuɣu piɛlli. A ti kuli nya zuɣu dibili la A ʒiya ya nim bi kpɛma maa kpala la Naawuni zuɣu n kpɛma. Ma ni kuli lɛhi n kpɛma nyamiya ni tooi bua n nam lan gari a nam. A kpɛma. Nyama. Ai. Zomnima a a bɛ a bɛ na yi niŋ munaafichi ka bi nyɛ bin ŋma viɛli ta to takahi kaman je ka yɛrim bin ŋma chɛri ŋɔ maa. To yi ku mali shɛli ŋɔ maa ka paɣaba pa goma lihiri ti ŋɔ maa. Tiŋ ŋmariba Bɛ li. Yi ni yɛri shɛm. tuma. Ya tiŋ ŋmariba ni tuma. To. Kom yi diya, kom yi diya mɔbiɛɣu kam ni tima ni ni. Pa yi din chaɣi dɔɣi O gba ni vuna tira tira ti ʒin ka di Ka tiŋ James ŋmariba Brown yi yɛltɔɣa di. n-nyɛli. Ka tiŋ ŋmariba yɛltɔɣa n-nyɛli. Yi nya gbaŋ la a kpɛma, yi ku ʒiya n-ku zuri o nyaaŋa gbagbagbagbagbagba maa. Nyama, o ni ku laɣiri ma maa, ma dini n-zabiri ya bee ka lala? To ŋɔ maa ka Dagbaŋ kpamba nya ka yi ni kom yi diya mɔbiɛɣu kam ni tiba ni ni maa. Ka ni yɛn tim. Buɣu zaŋ niŋ la ka vuligi dɔɣu maa? Ɛɛn, vuligi dɔɣu. Ka o mi ku laɣiri ma ka di ku zabiriya ka yi ʒiya n-zuri o nyaaŋa. Paɣa ŋmanila o niŋla napkin. Pampers. Nyama, man bɔrimi n yɛli yi zaɣ yino kam ni n golisi niŋ ya nyama, a ni kuli ti dɔni, a yɛn tɛhimi hal nti kpi ka a kuli ti dɔni. A chɛ ma, a ya chɛ ma. Ku yɛn la dee kpana la mini gundana. Tum. To nyama, man ni ku zani maa, nya a zuɣu maa ni a zuɣu ni ka di ku be, nyini n-ku pili li. Ŋuni? Man ni ku yɛli ya shɛm ka man yɛri ya maa, yi niriba ata maa. Oi, ka daa ka a toosi. Ayo n nyɛla ŋɔ ka yɛli n nyɛla ŋɔ ka yɛli gbaŋ lan kpɛm mini gbaŋ lan bi tooi gbubi yiŋ gbaŋ lan kpɛm paɣa shiri bɛ ŋɔ saa mi yi kana ŋun bɔŋɔ lan ni tooi yi kom na To ti wumya ti ku lan su yaa chɛma. Chɛma wun dabili. Chɛma ti ku lan su ti taɣi yɛltɔɣa yaa. Yɛ taɣi a kuli ti bi tɛhi ti ka oi ka mani gbaŋ ka mani nyɛ gbaŋ lan paɣa. Chɛma wun dabili. Chɛma. Eh wun dabili. Oi. M ba wula. Naawuni o jɛra jɛra bela tabili. A nyɛ tiŋ naa jɛrigu maa ŋuna. Di ka di je yɛliba. Maa ŋun dɛliba. Naawuni zuŋ bee nyɛ wɔɣa mo ni luriba. A'a. Di bɛ wula. Bia ŋɔ ni nyɛ noli yɛli. Man ku mi ni gbaŋ lan kpɛm ni gbaŋ lan ni kpana lana. Yiŋɔ jɛri ŋɔ zuɣu ka yi ku be n polo maa. A nya yaa. A liri o gbaŋ lan kpɛm ni kuɣa. A nya ka ninkura lan be. Nir daa kuri o shee a nyari paɣaba viliga. A bi nyari paɣaba viliga, paɣa pili ŋɔ ko yɛn zaŋla bi zaba a shee. Ka di ka nir ka a yɛn viligi. N zaŋ o nyuri vɔɣu bee ka goon je jɛri o nyuri vɔɣu ŋɔ maa yaa. Ma sanzali maa ka wa n tooni maa di ku piriti mi na ka wuntaŋ maa ka